Сираттағы ҡотлау хаты ошо көндәрҙә 50 йәшлек матур ғүмер байрамын ҡаршы алыусы Гөлнур Миниғол ҡыҙы Әлимғужинаға юллана. Беҙҙең һөйөклө кешебеҙ, туғаныбыҙ 1972 йылдың 31 марты көндө Стәрлебаш районы Күндерәк йылғаһы буйында урынлашҡан Һарайта ауылында тыуып үҫкән. Урта мәктәпте тамамлағас, Өфөнөң ауыл хужалығы институтына уҡырға инә. Бында ла һынатмай тырыш туғаныбыҙ. Ҡулына диплом алғас, Стәрлебаштағы һалым инспекцияһында эшләй. Федоровка районы Батыр ауылындағы иң уңған егеткә кейәүгә сыға. Был ауылда үҙ һөнәре буйынса эш булмағас, икенсе юғары белем үҙләштерә, уҡытыусы булып китә. Бөгөнгө көнгә тиклем һайлаған һөнәренә тоғро. Тормош иптәше Илшат менән матур итеп донъя көтәләр. Ике балалары, улдары Урал, ҡыҙҙары Илүзәгә ғүмер бүләк итеп, белем, лайыҡлы тәрбиә биреп, оло тормош юлына сығарҙылар. Әлфиә исемле килендәре, Илдар исемле кейәүҙәре бар. Уларҙы ла үҙ балалары кеүек яҡын күреп тора туғандарыбыҙ. Хәҙер алма кеүек Әмилә, Әминә исемле ейәнсәрҙәрендә тәрбиәләшәләр. Ҡәйнә ҡайныһы менән дә татыу йәшәп, һуңға юлға тәрбиәләп оҙатты. Ҡыҙғанысҡа күрә, тормоштоң әсе елдәре лә ҡағылмай үтмәне уларҙы. Бер-береһенә терәк, таяныс булып, бар һикәлтәләрҙе лә еңеп сығырға көс таптылар. Ауылдаштары, райондаштары ла үҙҙәрен ихтирам итеп, яратып торалар. Уңған маҡсаттарына ирешеүсән ғаилә улар. Бик күп итеп мал-тыуар аҫрайҙар, ҡош-ҡорт үҫтерәләр. Ике яҡ туғандарҙы ла тигеҙ күреп, яҡын итеп, ҡулдарынан килгәнсә ярҙам итеп йәшәйҙәр. Ҡунаҡҡа килһәк, яҡты йөҙ, өҫтәл тулы һый-хөрмәт менән ҡаршы алалар. Әсәһе Мәрйәм апай ҙа йорт эштәрендә уларға бар яҡлап та ярҙам итешә. Һәр саҡ яҡшы күңелле, сабыр холоҡло, кешелекле, оло йөрәкле, туған йәнле, яратҡан ҡәҙерлебеҙ Гөлнур Миниғол ҡыҙына беҙ туғандары ҡоростай һаулыҡ, оҙон ғүмер, яҡты алтаңдар, тыныс зәңгәр күктәр, йән тыныслығы, сикһеҙ бәхеттәр теләйбеҙ. Беҙ һине ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ, бик яратабыҙ һәм хөрмәт итәбеҙ. Ҡотло булһын һинең тыуған көнөң, күҙҙәреңдә шатлыҡ һүнмәһен. Бөгөнгөләй шат йылмайған йөҙөң ҡайғы сатҡылары күрмәһен. Саф йөрәктән сыҡҡан теләктәрҙе ҡабул итсе тыуған көнөңдә. Бәхет, шатлыҡ, һаулыҡ юлдаш булһын, ҡояш көлһөн, тормош күңеңдә тип иң изге теләктәрен шиғыр юлдарына ҡушып, һеҙгә тормош иптәшегеҙ Илшат, балаларығыҙ иң изге теләктәр менән барлыҡ туғандарығыҙ исеменән Шамил менән Нәфисә юллай. Хөрмәтле юбиляры, яҡындарығыҙ һеҙҙең өсөн матур йыр ҡуйыуҙы ла үтенгән. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Бер-бер артлы йылдар уҙа, көмөш өҫтәм сәстәремә. Ә шулай ҙа мин ышанам, йәшен булып йәшнәремә. Беҙ бит ергә ятты йылы, йәметтәргә яратылған. Китмәйем мин йәшлегемдән, яҙ гөлдәре араһынан, яҙ гөлдәре араһынан. Уйҙар әле шаҡтай ҙурҙан, яҙҙар алып килеү көҙҙә. Алда әле аҡ өмөттәр, йөрәк һаман 18-ҙә. Беҙ бит ергә ятты йылы, йәметтәргә яратылған. Китмәйем мин йәшлегемдән, яҙ гөлдәре араһынан, яҙ гөлдәре араһынан. Яҡты ҡояш ал гөлдәргә килә һаман һөйөнәһе, йырлай көлә яна көйә.